Proud to be a real Jamaican macho man. Man haffi pree certain things and know wi nuh do it. Man haffi know how fi move, how fi talk and how fi eat. Yuh know what I mean? To be a real Jamaican macho man. Example. Yo, Ras! Ras! Oh, my ass, Ras! Nuh do it! Weh yuh haffi do, Ras, is real Jamaican macho man nuh lick lollipop. Wi nuh lick. Nuh do it. And the next thing, real Jamaican macho man, wi nuh eat certain things certain way. Yuh know what I mean? And another thing, yuh see the licking thing now. Honey. Hey, baby. For me, yes. Rude boy, don't do it. Nuh do it. So suppose yuh never have a spoon? Dem woulda bother eat. I done do it. Batty boy! Bumboclaat. Bumboclaat. Yo, the thing lick up a chip me. This made me laugh. Because from yuh come a my yard and get weh yuh want, mi nuh see yuh back, yuh nuh stop hide from mi. Mi a call yuh phone, yuh nah answer mi. How yuh tell mi seh yuh nah no woman? But mi see yuh a party last night wid a big foot tough gyal. But nuh worry yuhself, cause mi come fi tell yuh seh mi nuh bother want yuh. Because yuh body too likkle bit and soft, and mi nuh want a sponge. Mi want a big jackhammer. So the time yuh down yah a kin yuh teeth and yuh bumboclaat ugly friend dem, tell yuh friend dem seh yuh is a pork eating Rasta. Tell yuh friend dem seh yuh like fi eat the oink oink. Tell yuh friend dem seh yuh like fi long out yuh tongue. Boy, yuh a hide from a nice clean chrome skin girl like mi. Yuh not even have on a good underpants. Eh? Yuh a tell people bout yuh have hammer, yuh have a nail, a 2-inch nail. Yuh nuh see every minute yuh did haffi a fix the condom cause it a drop off, cause dem nuh mek condom fi 2-inch nail. Yuh understand? Wi bright nuh bloodclaat. This made me. Police department, this is the brutality service department. How can I help you? Hello? Mi waan talk to the police weh ticket my bicycle. Yuh got the wrong department, yuh know. Wi don't go deal wid brutality. Wi punch, punch people inna dem face and kick dem a ground and dem something deh. Yeah. Beat dem wid baton and dem ting deh. Mek mi transfer yuh. Your voice sound familiar though. What your name? Know mi? Trust mi, yuh nuh waan know mi. Know yuh? Mi nuh waan know yuh. Yuh a gwaan like yuh a robot, like yuh mek outta steel. Yuh is a human being, yuh will dead too. Yeah? Well, mi can quick and mek it happen fi yuh, yuh know. Yuh a threaten mi? Do mi a favor. Suck out yuh mama and transfer the call. Weh yuh seh? Try know seh mi can trace yuh call and find out weh yuh deh, yuh know. And try know seh Rasta nuh fraid a Babylon. Go trace yuh mama. Don't yuh disrespect Mama Sandy like that, yuh know. I'm so sorry. What your grandmother name? She name Agnes. Wah happen? Mi just a ask a question. Why unu so hostile? Don't I answer yuh? I seh mi grandmother name Agnes and mi mother name Sandy. Alright, so yuh talk to Sandy from deh? No, mi not. Why yuh asking mi my business? When yuh talk to her, tell her fi suck out Agnes. Now move up and transfer the call. Hey boy, I go and hunt yuh down and find yuh, yuh see. What? Yuh ever hear bout nobody a hunt down lion? Mi lost, but yuh a go find mi. Fire! Weh yuh seh, lion? Yuh is a Rasta boy? Nope. Mi is not a Rasta boy, mi is a Rasta man. Yuh is a what, fish fritters? By the hook or the crook, mi must find yuh. Watch ya, man. Just transfer the call now, man. Tek the hook and crook and push under yuh mama bumboclaat and stop trace wid mi. Yuh want mi transfer the call? Eh? I go and transfer it right now. Hold on. Fucker. Very good, boy. Hello? How him do? Hang up? Boy, we can't believe it. Yeah, what you say? I'm a go jail, man. And I jail. About 11 have in a 17. Yeah. Two bung, you know. Yeah. You just come. I two dads. Find two bung, you know. The man dem move dem pan a close wall up and well, well. And a day, and a night mi go deh. A day mi deh deh and ting, I look a man seh, "My youth." Yeah. Turn on the fan. Mi seh, "Fan." Cause mi, all mi, mi never see no electric light inna place. Mi nah place much as a fan. Mi a look, look round. A man seh, "Bredrin, turn on the fan, man." So mi seh, "Family, mi nuh see no fan." "You have on shorts and underpants?" On shorts and underpants. Mi seh, "Yeah, man, mi have on mi shorts, man." Man seh, "Take off your pants." Lord, time mi take off mi pants. A so mi inna bloodclaat cell, you know. A wheel, a wheel, a wheel, you know. So seh mi and tired now, mi go stop. I seh, "Bloodclaat light gone." Seh the brother, all of a sudden, seh the man give mi a lick on mi chest, so, bow! Immediately light come on. And mi a come from May Pen, yuh know. And a come a Chapelton. And beg a man a drive, yuh know. And yuh see, after, mi and di man a come and a reason. Every time di man talk, yuh know, Rasta, mi haffi turn mi nose over di next side, yuh know. Right? And mi a seh, "Hold on deh, man." Mi couldn't bear it no longer, yuh know, Rasta. Until a mi and di man alone inna di car, yuh know. And mi go seh to di man, "Mi bredrin, rassclaat man, yuh mouth stink, yuh know, man." Di man seh, "Wah yuh seh, wah?" Mi seh, "Man, it high, man." Di man seh, "Hold on. Stop. Come outta mi car, man." Mi seh, "Fi wah?" "Cause yuh seh mi mouth stink, man." And mi seh, "What a rassclaat man like dis? It look like yuh nyam dead rat or some bumboclaat ting, man. And come out, yuh know. And tek bus and come a May Pen, yuh know. Right? And to rassclaat. Why is not every truth must be told?" And yuh come a tell people bout mi inna deh. But it nuh easy. Mi inna deh. Yuh nuh seh yuh a Marsha deh now. Mi left Marsha long time. Mi a nuh deh. Yuh see a cross season. Mi a tell Marsha, mi a send her di video right now. Yeah, send her dat long time. 'Cause mi nuh visit. Mi nuh want yuh. Mi have my man, right? Mi have my man. Yuh can't want mi. My girl, mi seh come out yah so mi hear yuh talk. Before mi tek out mi condom and come in yah come walk yuh. Yuh hear mi a tell yuh, come out yah so mi hear yuh talk. One day, yeah, little boy. Oh, we call you boy. Don't do that. Don't do that. Don't you ever do that. That's Don't you ever do that. Mi name DJ Skinny. Don't play with me. You want? Bad man, mi nah waste no time, bad man. Mi just come so, hey, come here. Go inna bed. Just come so storm out a bloodclaat. And sugar around. What? That's why mi done storm out a whole bit of, yeah, yeah, gone up yard. Bumboclaat, dog. Yo, before. I'm gonna want this, yo. 50. Tell about your pants. Rent yourself good meal. Hold your $200. Have not a nice day. Boy, your head dry like. What you say? Dry head pickney. You're full of flux like dog. You cannot chat to me for big face. See your forehead big and broad and favor big. Oh, yeah, so I send him come out of a cuss? Drop your window and go on with your business. You hear? 'Cause you look like a big, big trial and crosses, my man. So no, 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 no get me from the wrong side and draw me tongue. Yeah, boss, eh? A she left my business fi mash up the business. Just buy five, and she say, how much she sell me one for? Yeah. How much she tell her to sell them for? 150. Give me 250. 'Cause the man here look like him want somebody to prank. No, no, no. Yo, remember mi tell you. But a more than five mi a buy. Hello, Mister Lotto Man. Put down that phone and mind you have to shit up. Just waan tek di time out here fi big up all di females dem weh do oral sex, because unu a do something weh not even di government a Jamaica nah do enough of. Yes, unu a entrepreneurs because unu provide jobs fi youth like mi can get a job. Yes, so big up unuself fi dat. Big up unuself, female. Hi Snapchat, just here smoking with my future husband. Say hi to the camera. A wah bloodclaat future husband yuh a chat bout? Tell her fi bumboclaat ting. All di gun weh a come inna Jamaica is not di man from China nor Europe nor Ethiopia a seh a carry gun a come back Jamaica, yuh know. A di same Jamaican dem. And when di gun come a Jamaica, brown man, it a kill di same Jamaican people. Yuh have a problem with di, yuh have a problem with di gun, or yuh have a problem with di man dem? Mi nuh have no Weh use di gun? No, no, no. As long as di gun don't come my way, yeah, mi good to go. That's di answer to weh yuh just seh. Alright, mi ask yuh a question now, 'cause yuh ask question and yuh nah answer back yuh own question dem. Hear wah a gwaan now. Yuh seh, 'cause mi a base off a weh yuh a seh, yuh know. Go ahead, sir. See, 'cause yuh a seh a di man dem wid di big money dem now a go a Haiti and bring in di gun dem. Yeah. A criminal dem deh a talk bout. Mi nuh, alright. Hold on, hold on, shh. Now, do you, don't, let mi ask yuh a question. Don't you think, yuh don't think that if di Jamaican government really Gyal dem hot, sauce, sauce type. Truck style pull up in a fast ride. Nothing but the weird and half tight. Trap smoke beat with a half white. No! Yuh know we nuh respond. Yes, one. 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 Jamaicans in the group chat. Yo, party tonight? No. Now, me and my girl going to dinner. LOL, LOL. Why you laughing? Y'all neva get battery last night a back road? All bigs buss off inna our throat to rasclat. Speak English, LMAO. You not even Jamaican, why you laughing? I hold you madda cunt, you gyal a whore. Me bumboclaat me weak. When there is time. How old are you? Right now, at mi young age, Mister Young, Bold and Beautiful, I'm 37 years of age, the 24th of this month. How many children do you have? 23. 22 baby mother. I was batting careful, a good cricketer. If you were batting careful, how did you manage to have 23 children with 22 baby mothers? Because I lick all of the runs dem, I never out fi ducks. Yeah? I never out fi ducks. You think you're a role model for the young guys of Jamaica? Yeah, I'm a role model for the young guys of Jamaica because memba my first song said, "I believe the children are our future. Teach them well and let them see the way. Show them all the beauty we possess inside." And my part come in and seh, "Send fi yuh protection if yuh nuh ready fi baby." I never get nobody pregnant till when mi name Don Gorgon. At what age was that? What age were you the Don Gorgon? From mi a 15. You started at 15 and you believe. Yuh blood. After realizing that the six kids weh she have a nuh fi him. Yuh hear that? After him realize seh the six kid, the six pickney dem weh she have, weh him think a fi him pickney dem, it wasn't his. In other words, a jacket pickney dem, dem a jacket. Six a dem. That is what yuh call a jacket. A man get one pickney from a woman weh a nuh fi him. That a nuh jacket. That a just a sleeve. One pickney a just a sleeve. Two, maybe a the collar. Three, maybe a the button. Four pickney, maybe a di pocket dem. Five a dem, maybe a di cloth weh mek di jacket. And six, dat is maybe di thread weh mek di jacket dem. But dat is a full, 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 full jacket. Dat is, but anyway, mek wi read on and see wah a gwaan. An angry man in Jamaica who suddenly found out that his wife had been cheating on him, that all the six children in the marriage, so dem did all married to, yuh get mi, were not his. Upset mi, it upset mi. What? I sick my stomach. Who a sick your stomach? I sick mi, sir. I disease. I disease. I sickness. I disease. A sickness. Hey, let mi leave some man. Come on, go right now, go right now, go right now, go right now, no, no, no. No, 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 for what? A buss up mi a buy. A di $100 more.